Hoy vamos a ver cómo silenciar sonidos y vibraciones de interacciones táctiles en Ulefone Note 18 Ultra. Bueno, para esto pasamos a los ajustes, luego buscamos la pestaña Sonido y Vibración, bajamos un poquito y aquí tendremos que acceder a la sección Vibración y Vibración al pulsar. Y bueno, aquí desactivamos la respuesta táctil, podemos salir, bajamos un poquito más y aquí desactivamos sonidos al tocar y también vale la pena hacerlo con tonos del teclado telefónico aquí y ya es todo. Gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbenos. Hasta luego.